awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa Atate leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa Atate leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu amuna nikaziu omzimu wakuyera mdali. Tikulandireni pa programu yathunso ino pamene tikhalebe tikupitiriza paphunziro lathu lokudza banja. Takhala tikuphunzira maphunziro osiyanasiyana okudza banja ndipo taonaponso zinthu zambiri zofunikira kwambiri kwa ife. Paphunziro lathu la mbuyomu timaphunzirapo lokudza kulonjeza. Anthu musanalowe m'banja kutengera ndi njira imene mwayitsata ena amatha kulonjeza polankhula mpakamwa komanso kungokwatira chabe ndi lonjezo ndithu limene umamangika pa zinthu zina zimene taziona paphunziro lathu la mbuyo. Ndipo tsiku la lero munthu upitirizabe phunziro limene lokudza banja muli ndine malo anu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies amene akupitirizabe kutithandizira ife kuti timvetsetse bwino buku lathu lopatulika. Mwina muli ndi funso kapena ndemanga pa programu imeneyi mukhoza kutipeza pa nambala 0822 766 mudzatha kufunsa lidzatothandizana komanso mwina mudzatofuna kuti tikulumizireni phunziro limene komanso maphunziro ena okudza banja komanso maphunziro osiyanasiyana tidzatkulumizirani. Komanso mukhoza kupeza phunziro limene pa tsamba lathu pa YouTube mungayang'ana Longwe School Biblical Studies mudzatopeza maphunziro amenewa komanso maphunziro osiyanasiyana amene adzapitirizabe kukuwuzani inu moyo wanu wa uzimu. Pa tsiku la lero tikati kulowano mu gawo lina lokudza banja limene tudziwa pokhala banja mmakhala mamuna mmakhala mkazi komanso nthawi zina mabanja ena amatokhala ndi ana. Ndeti kulowa gawo limene tione kuphunzira aliyense payekha kuti udindo wake ndi otani komanso amene amathandizira bwanji kuti banja likhale labwino kapena banja lithe kukhala loyipa kapena lowonongeka. Koma ndi chinthu chofunikira kuyambira pa mamuna chifukwa mamuna ndi amene anayambiranso kulengedwa m'buku la Genesis lija. Ndiyena chononso ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tiyambirenso pa amene anayambira kulengedwa uja kuti tidzathe kuthandizana kuti tiomvetsetsa tonse titokhala limodzi. Tuzindikira tikamaona buku lathu lopatulika Baibulo limatiuza zokudza Mulungu. Ndipo limatiuza kuti Mulungu ndi Tate kapena Mulungu is our Father. Iyeyo pokhala Tate pokhala Father wathu anatipatsa maphunziro osiyanasiyana amene alofunikira amenenso Tate wa pa dziko lapansi pano ayeneranso kuti naye athe kuphunzirapo. Kukhala bambo kapena kukhala mamuna ndi udindo waukulu komanso wofunika. Ndikugwiritsa ntchito bambo kapena mamuna chifukwa ndi chani? Munthu akhoza kukhala mamuna wa mkazi wina wake koma mwina osakhala bambo wa mwana wina wake. Ndi tizigwiritsa ntchito mawu amenewa tizitha kumvetsetsanso kagwiritsidwe ntchito kake kabwino koyenerera. Koma munthu kukhala bambo kapena kukhala mamuna ndi udindonso wina umene uli waukulu kwambiri komanso umene uli wofunikira pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Amuna ambiri kapena abambo ambiri akuyesetsa ndithu komabe nthawi zina zimatha kuchitika kunena kuti akuperewera pa zinthu zina. Timaona amuna ambiri amene amayesetsa kusamalira banja lawo amayesetsa kuchita zinthu zoyenerera komabe nthawi zina amatopeza kuti apabe akuperewera ndithu. Tikaona pa buku la Luka chapter 3 verse 38 pamene pamakamba za Adamu amafotokoza kuti Adamu ananenedwa ngati mwana wa Mulungu. Ndotanthauza kuti tonse ife ndife ana a Mulungu podzera mwa Adamu. Adamu bambo wake ndi Mulungu, tikudziwanso kuti ifenso bambo athu ndi Mulungu kudzera mwa Adamu. Ndiyeno kodi Mulungu ngati bambo wabwino anatiphunzitsa chani munda wa Edeni muja kudzera mwa Adamu? Tiphunzira zokhudza Tate wathu koma tisanalowe Tate wakuthupi tilowa Tate wakumwamba amene ali Mulungu wathu. Kodi Mulungu anaphunzitsa chani Tate wakuthupi? Ife amene tili makolo, ife amene tili amuna,
ife amene tili pabanja kodi Mulungu atiphunzitsa chani? Komanso inu amene musali pabanja kodi pamene mufuna kukalowa m'banja Mulungu anakuwuzani chani pachiyambi paja? Ambiri tikaona buku la Genesis limangoona kulenga kutere koma pali chinthu china chimene amaphunzitsanso Mulungu pokhala Atate, kuphunzitsa Atate Adamu wakuthupi. Anaphunzitsa chani? Tionapo maphunziro ofunikira kwambiri amene Tate wakuthupi ayenera kuphunzirapo kuchokera kwa Atate wakumwamba Mulungu wathu. Phunziro loyamba, Mulungu pokhala Atate anatiphunzitsa kupereka zoyenera. Mulungu pokhala Atate anatiphunzitsa kupereka kapena ndi Tate opereka zoyenera. Tikaona buku la Genesis chapter 2 verse 3, tikaona buku limene pamene Mulungu amalenga, timaona pa buku limene la Genesis chapter 2 pa verse 3 ananena kuti pa verse 3, Mulungu ndipo adadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeretsa limenelo, chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yake yonse imene Mulungu anayilenga ndi kupanga. Mulungu pamene amalenga walenga zosiyanasiyana ndakuti adapuma. Koma kutiphunzitsa chani pakupuma kwake? Akutiphunzitsa kunena kuti Mulungu anampatsa Adamu nyumba kapena malo okhala. Chifukwa Mulungu amalenga munda wa Edeni uja, kuyika munda uja, kuyika muzoyenereza, ndeni Mulungu akutiphunzitsa kuti iyeyo pokhala Atate, ifenso pokhala Atate pa dziko lapansi pano tili ndi udindo umenewo opereka kapena opatsa banja lathu malo okhala. Mulungu anakangomulenga Adamu atalenga dziko lonse ngomusiya basi uwona kuti dzolokera kuti, koma Mulungu sanatero, anamupangira munda umene anamuyikamo ngati malo ake okhala. Ndanaphunzitsa Atate wakuthupi kunena kuti muli ndi udindo wanu oyesetsa kupereka malo okhala kwa ana anu. Tate wakumwamba aphunzitsa mwana wake Adamu amene sali Tate wathu pa dziko lapansi pano. Ndani anali Mulungu wopereka zoyenera ndithu. Komanso popereka zoyenerapo anachitaponso chinthu china pa Genesis chapter 1 pa verse yake 29. Pa Genesis chapter 1 verse yake 29 ananena kuti pa verse 29, ndipo anati Mulungu, taonani ndakupatsa inu therere lonse lakubala mbewu lili pa dziko lapansi ndi mitengo yonse imene muli zipatso cha mtengo wakubala mbewu chidzakhala chakudya cha inu. Atamupatsa malo anamupatsanso chakudya. Ndani Mulungu pokhala Atate akutiwuza kuti tili ndi udindo ifenso Atate, ifenso abambo, ifenso amuna tili ndi udindo. Tapatsa abanja lathu malo okhala, komanso tapatsa banja lathu chakudya. Mulungu atamulenga Adamu anamupatsanso chakudya. Sanalekere pomwepo, Paulo pamene amalemba buku la 1 Timoteo chapter 5 verse 8 anatidziwitsanso zimenezo, atiwuzanso ife zimenezo tili ndi udindo ifeyo makolo opatsa chakudya, osamalira banja lathu kapena olipatsa banja lathu zoyenereza pamoyo. Kodi inu mukumbukira zimenezo ngati bambo? Mulungu wayamba kutionetsa, sanangotiwuza koma anationetsa. Pa 1 Timoteo, tentiwoneni buku limene la 1 Timoteo chapter chake cha 6 pa verse yake ya 8. 1 Timoteo chapter 6 verse 8 anakamba chinthu china chimenenso nthawi zina abambo ena kapena amuna ena timachiwala. 1 Timoteo chapter 6 verse 8 ananena kuti koma pokhala nako chakudya ndi chofunda zimenezo zitikwanire. Akuti pokhala nacho chakudya ndi chofunda zitikwanire. Amafuna ndazonena ukakhala ndi chakudya komanso malo okhala muzithokoza. Paulo akuwuza Khristu, kumuwuza Timoteyo kuti Khristu zimene Mulungu anazichita kale. Anamutenga Adamu kumupatsa munda okhalamo, kumupatsanso zakudya. Ndipo Paulo akubwereza kunena kuti inu mukangokhala ndi malo kapena chofunda ndi chakudya, yamikani Mulungu. Pala atate ambiri, pala azibambo ambiri masiku ano amene akuvutika kwambiri kuti apereke kubanja kwawo zinthu zofuna osati zofunika. Madzoli pali kusiyana zofuna zofunika. Mulungu Tate pomupatsa Adamu munda muja anamupatsa zofunika. Koma Adamu anaphwanya lamulo ife amafuna zofuna. Pokadya chipatso chimene anamuletsa chicha. Ndeti kuona ndithu kunena kuti abambo ambiri lero akuvutika ndi zofuna osati zofunika. Koma Baibulo akuti tendiyamikeni ngati tikuyesetsa kukhala ndi chakudya komanso malo okhala, tendiyamikeni Mulungu.
Ndiye Mulungu akutiuza phunziro loyamba lonena kuti ndi Mulungu kapena ndi Tate opereka zoyenera. Watipatsa wani? Anapereka malo, anapereka chakudya, akutiuza service. Amene tili makolo tili matate, amene tili bambo tili mamuna, Mulungu anationetsa phunziro lofunika. Chinthu chachiwiri chimene Mulungu anatiphunzitsanso ndi ichi kwa ife amene tili bambo. Mulungu ndi Atate oyembekezera china chake kwa mwana wake. Akuphunzitsa azibambo onse kuti mukhale azibambo oyembekezera china chake kwa mwana wanu. Buku la Genesis chapter 2 pa verse yake ya 15 pali maonena kuti ndipo Yehova Mulungu anatenga munthuyo namuyika iye munda wa Edeni kuti awulime nawuyang'anire. Mulungu akunena kuti atamutenga munthu uja wampatsa malo, wampatsa kuja munda tundu, koma akumuwuza kuti ulime uyang'anire. Ndati Mulungu ndi Tate amene amayembekezera china chake kwa mwana wake. Akutiphunzitsanso ife makolo pa dziko lapansi pano ngati bambo kuti ana athu kapena banja lathu ngakhale tiulipatsa zinthu tidziyembekezera china chake kwa ana athu. Tidziyembekezera chani? Ngati mwana wathu apita sukulu, kodi bambo ali ndi udindo wanji? Amayembekezera mwana wake achita bwino. Mwana wake ngati ali pa nyumba, bambo ali ndi udindo wanji? Amayembekezera ene kuti mwana wake agwirako ntchito imene ili yomwe yenera pa saizi yake. Ngati kuona ndithu kuti Baibulo ikuti kuti Mulungu akutiphunzitsa kuti bambo khale bambo oyembekezera. Alipo makolo ena amati napatsa mwana fizi, napatsa zoyenera basi. Kodi zikuyenda bwanji ku sukulu ukazodani? Alibe nazo ntchito. Mulungu sanatiphunzitse zimenezo. Mulungu anaphunzitsa anayika mabambo kuti iwewe ndi okhala oyembekezera china chake pa banja pako. Uyembekezere china chake kwa akazi ako, uyembekezere china chake kwa nthawi zina timaziona kunena kuti okapena tupatse nsezo zoganizirani kuti bambo akagwira ntchito, wabweretsa chakudya pa nyumba, wapatsa abayi akazi adu osaphika okukhala. Mudikirira 7, 8, 9 madzulo zili bwanji? Paja mnagula chakudya chilipo rukhijiro karegeni ukafika kujamuzo chosaphika. Kodi pamene umagula ubweretsa umayembekezera chani? Umayembekezera kuti akachitapo mbali yake. Ndiye Mulungu anayika ndithu mwa makolo mwa bambo kuti mukhale bambo oyembekezera china chake. Oyembekezera kuti mwana wathu achita china chake, oyembekezera kuti banja lathu pena pake achita china chake. Buku la Miyambo pamene amalemba mmeneyi analembaponso phunziro lofunika kwambiri pa buku la Miyambo chapter 10 verse 26. Mlembi analemba kuti ngati vinyo owawa m'mano ndi utsi m'maso, momwemo wolesi kwa iwo amene antuma. Apo nena kuti chani? Munthu akakhala waulesi amangokhala otumidwa, kapena umangotumidwa ukakhala waulesi. Ndakutiphunzitsa kunena kuti Adamu atamuyika munda muja, Mulungu sanamuwuze kuti akhala waulesi. Ife ngati bambo tikalera ana amene ali aulesi adzakhala akapolo mpaka kale. Ndakutiwuza kuti tisatero ayi, tikhale owaphunzitsa ana athu, tikhale makolo oyembekezera china chake kwa ana athu. Osati ana athu angokhala ongopempha, akhala ongopempha. Tikalera ana anyoncho, tulera ana olakwika amene Mulungu sanakonze kuti zitero. Ndiye Mulungu monga bambo wabwino ngakhala nawo apatsidwa zonse komabe amayembekezera china chake. Izo ndi zimene Mulungu amayembekezera china chake ndithu. Sipokhapo ayi. Tikuonabe kunena kuti atatiphunzitsa phunziro limene kuti Mulungu amakhala Atate woyembekezera, anatipatsanso phunziro lina lofunikira kwambiri. Anatipatsanso kuti Mulungu amafuna kuti bambo adziyika malire. Mulungu amafuna kuti bambo adziyika malire. Tikaona buku la Genesis lijalo lomwe lija Adamu ndi Hava atayikidwa munda muja, Mulungu sanangowasiya, anapatsa malire. Genesis chapter 2 verse 16-17 akunena kuti ndipo Yehova Mulungu anamuwuza munthuyo nati, mitengo yonse ya munda udyeko, koma mtengo wakudziwitsa chabwino ndi choyipa usadye umenewo, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Ndati Mulungu akumuwuza kuti mwaona zonse ndakupatsani, mwaona malo ndakupatsani, mwaona zonse ndakupatsani, musamale apa. Zinthuzo zili ndi zobwera ndi udindo,
zobwera ndi malire, sizongopangapo zinthu zayi, zinokhala ndi malire. Kholo labwino limayika malire. Malire amathandizira kuti munthu adziwe chabwino, adziwe choyipa. Pamene palibe malire aliyense amapanga zimene akudziwa. Ana a Israeli amatiuza kuti aliyense inafika nthawi imene mu Israeli amapanga zimene afuna basi. Mulungu sanalole kuti bambo akhale osayika malire. Bambo wabwino amayika malire pa banja pake, amayika zoyenera pa banja pake, amayika zoyenera nake kuti achite, zosayenera kuti achite, komanso amayika kuti ananga akuyenda bwanji, ananga akupita kuti, ananga akucheza ndi ndani, ananga kuti panopa amapezeka kuti mwana wanga amapita sukulu. Bambo wabwino amadziwa zimenezo. Kodi mwana wanga amacheza ndi ndani, kodi amacheza chani, kodi mwana wanga nthawi zino ali kuti, kodi mwana wanga pano wagona, kodi mwana wanga pano wadzuka, kodi mwana wanga pano akudwala, kodi mwana wanga pano paone kuti sakusangala chachitika ndi chani. Tikayika malire zimathandiza. Mulungu sanakoze kuti aliyense adzingopanga zimene afunayi. Mulungu sanakoze kuti anthu azichita zimene afuna. Ndifaka Adamu ndi Hava nazo malire tundawo ndikupatsaniwo, pali zoyenera kuti mutsate. Chifukwa ngati simutsata, mukadzapanda kupanga zimene mwachitazi, zidzakupangitsani kuti inuyo muthe kudzapeza nazo mavuto. Buku la Genesis chapter 3 atauza zimenezo. Buku la Genesis chapter 2, Genesis chapter 3 verse 9 mpaka 11 anene kuti ndipo Yehova Mulungu anayitana mwamunayo nati kwa iye, uli kuti? Ndipo anati, ndinamva mawu anu m'mundamu, ndipo ndinaopa chifukwa ndinali wamaliseche ine, ndipo ndinabisala. 11 ndipo anati, ndani anakuwuza iwe kuti uli wamaliseche? Kodi wadya mtengo uja umene ndinakuwuza kuti iwe usadye? Anapitirira verse 12 pamene kuti anene atadya, koma mkazi anatere. Mukumbukira zimene anawuza buku la Genesis chapter 2, mukadzadya mudzafa. Apa adya, Mulungu akawuza zomwezi. Mulungu amaphunzitsa bambo wina aliyense pokhala bambo wabwino kuti munthu bambo umene uyika malire, ndipo munthu akaphwanya malire zotsatira zimpezi. Adamu ndi Hava adaphwanya malire zotsatira zinapi zanazo, mudzafa, iwe mkazi udzakumana ndi izi, iwe mwamuna udzakhetsa tukuta kuti upeze chakudya. Anawuza zonsezo. Chapangitsa izi ndi chani? Aphwanya lamulo limene Mulungu anayika. Bambo wabwino amayikira lamulo loteteza banja lake. Amaluza banja lake zoti lichite, amaluza banja lake zosayenera kuchita. Amene ndiye bambo wabwino. Ndiye Mulungu amaphunzitsa Adamu kuti izi zimene zichitira atu iwe Adamu pokhala mwamuna. Akutiphunzitsanso inu ndine kuti izi zimene tichita atu ife pokhala mwamuna. Malire akhalepo mabanja. Mwana samapange zimene akufuna, koma adzipanga zinthu zimene zoyenera. Banja lonse aliyense adzipanga zimene zoyenera. Likatero banja limayenda bwino. Ndiye bambo wabwino amayika malire pa banja pake, amauza banja lake zimene zochita, amauza banja lake zosayenera kuchita. Mulungu akuphunzitsa Adamu zimenezo, akutiphunzitsa ife ngati makolo, ngati bambo. Chinthu china chimene amatiphunzitsa cha namba 4 ndichi: Mulungu ndi Atate okhala ndi nthawi yokhala ndi ana ake. Genesis chapter 3 verse 8, Adamu ndi Hava uja pa verse 8 ananena kuti, ndipo anamva mawu a Yehova Mulungu ali nkuyendayenda munda nthawi ya madzulo, ndipo anabisala Adamu ndi mkazi wake pamaso pa Yehova Mulungu pakati pa mitengo ya munda. Mulungu akutiphunzitsa kuti pamafunika kukhala ndi nthawi ndithu yoyankhulana ndi ana ako, yoyankhulana ndi banja lako. Palazi bambo ambiri masiku amene ali busy kusaka ndalama, amachoka mmawa kubwera madzulo, nthawi zonse sakhala pasi. Ndi bwino kusaka ndithu, koma ukaphonyanso mbali naye zimadzakupezetsanso mavutoso. Ndiye Mulungu akutiphunzitsa kuti bambo wabwino amakhala ndi nthawi yoyankhulana ndi ana ake. Atate wabwino amakhala ndi nthawi imeneyo. Bambo wabwino amakhala ndi nthawi imeneyo, kumvapo zimene akumana nazo akazi awo,
kuvapo zimene akumana nazo anawo ngolo ndi osakuzuzira morani. Nthawi zina mwina bambo ena amadzana kuti mwana wanu anayamba sura chamba chaka chatha iye akuva lero kwavusa mayi ine ndadziwa kalekale bwanji bambo samakhala ndi nthawi. Ndi chinthu chofunikira chimene Mulungu akuphunzitsa Adamu ngati bambo wabwino. Mulungu kuphunzitsanso Adamu ngati bambo wa ana ake ena. Kaini Abele omapita kutsogolo kuti mudzipanga izi, mutsatire njira iyi, izi muzidziwe, fo mukazidziwa izi zidzakuthandizani inu. Sanasire pomwepo ayi, anapitirizanso phunziro lina Mulungu ngati Tate wabwino. Anaphunzitsa phunziro lonena kuti Mulungu kapena Tate kapena Mulungu ndi Atate opereka chiyembekezo pa ana ake. Munthu amene sanakhale pa banja amasiyana ndi munthu amene anakhala pa banja kwambiri. Amasiyana morani. Pali zinthu zina zimene ukakhala pa banja umaphunzira zimene bwino sukaziphunzira usali pa banja. Banja limathandizira kuphunziranso kukhululuka. Chifukwa chake ndi chani? Umalakwirana ndi mwamuna wako ndi mkazi wako pafupipafupi, umayenera kukhululukira pafupi kuti banja liyende. Ndi Mulungu akunena kuti bambo ino mukhale bambo opereka chiyembekezo kwa ana anu. Pabuku la Genesis chapter 3 verse 15, Adamu ndi Hava atachimwa apanga zinthu zosayenera pamene paja anaperekapo analosera zokhudza Yesu, koma analosera pa verse 15. Ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalirira mutu wake ndipo iwe adzalalirira chidendene chake. Munthu achimwa, Mulungu akulonjeza apa akugamba za kulosera kwa Yesu, koma akuperekabe chiyembekezo kwa munthu. Chiyembekezo chani? Chatsogolo lawo. Ine mwachita motere komabe ndili ndi njira ina imene ndidzakuthandizire niyo, musatayiretu mtima ayi. Ndili ndi njira ina ndithu imene ilipo imene ndakuwuza kuti ubale umene mosokoneza pawo, koma musatayiretu mtima sulidzatheratu ayi. Ine ndine bambo wabwino ndikuwuzerani njira ina imene ndidzakuwuzereni. Mukufa mudzafa ndithu, koma pali kuthekera kuti pamene mwafa mudzapeza moyo wosatha. Ndili chani? Ndidzakutumizirani Yesu Khristu amene adzakufereni inu. Ndati Mulungu akutipatsa ife kapena ndi Mulungu opereka chiyembekezo, ndi Tate opereka chiyembekezo kwanu. Tikaona pa buku la Kolose chapter 3 verse 21, Paulo pamene amalembera buku limene walembera Khristu la Kolose anawuza mawu otera kuti pa Kolose chapter 3 verse 21 akunena kuti Atate inu musabure ana anu kuti agaraye mtima. Bambo inu musabure ana anu kuti asataye mtima. Kutaya mtima bwino ambiri timadziwa ndikukhala munthu wopanda chiyembekezo, ndikukhala munthu wongopeza kuti basi lero lero zanga zatha basi pano. Baibulo likuwuza kuti tisataye mtima. Atate inu musataye mtima ayi. Tisataye mtima. Ndi chinthu chofunikira kuti tichite zinthu zoyenerera. Tichite zoyenerera botani. Mulungu anachimwiridwa ndi Adamu ndi Hava, anawalanga koma anapatsa chiyembekezo. Ife ngati Tate masiku ano anathu adzatilakwira, anathu amatilakwira, koma tisapakitsirana mtima. Tiyalange ndithu koma tapatsenso mtima wa chiyembekezo. Kuti mukakonza kubwera munjira yoyenera, awu malo ano ndilo lubwino. Alipo anthu ena amene sayankhulana ndi anawo, alipo zimene anawo anawachitira. Koma Mulungu akutipatsa zoti ife tikhale Tate wabwino. Oti ngakhale adathu atilakwira tapatse mtima, asataye mtima, tiyapatse chiyembekezo kuti ana athu asataye mtima. Ne Mulungu pokhala Tate akutiphunzitsa ndithu maphunziro ofunikira kuti taonani ine ndakupatsani chitsanzo kuti inu mmeneso mungakhalire ngati bambo wabwino. Ine taonani mmene ndakukhalira chitsanzo bambo wabwino ine. Ndoti pamene amalenga paja kuti pasenso chitsanzo cha ife ngati abambo kuti tili ndi udindo wanji. Mulungu anayika bambo kapena mamuna ngati mutu pa zifukwa ndithu, pa zifukwa zobveka. Tidzaona tikamapitira maphunziro athu kutsogoloku tikati kuona pa zifukwa zimene anazinena pa 1 Timoteo chapter 2 verse 8 matsika musi anatifotokozera zifukwa zake. Anayika pa zifukwa ndithu. Inu ngati bambo muyenera kukhala
bambo ophunzira ochokera kwa Atate wathu Mulungu amene anatiphunzitsa. Mulungu anatipatsa ife chitsanzo chabwino choyenera kuti titsate, ndipo tikachitsata tidzakhala Atate wabwino. Nena amene muli bambo, muli mamuna pa banja, taphunzirani pa zimene Mulungu anatipatsa buku la Genesis. Taphunzira zimene Mulungu anatipatsa m'Baibulo lake. Tikatero tidzakhala bambo wabwino. Palibepo munthu amene ali wangwiro perfect, koma zinthu zotheka kukhala munthu wangwiro ngati utsatira pa zimene Mulungu akunena. Sumangobadwa kukhala wabwino, koma umaphunzira zimene Mulungu anatiuza. Ndakubuza apa kunena kuti mukachita izi mudzakhala ngati ine ndekuti. Tonse zimene Mulungu atiphunzitsa ndi zovuta kuti tiziphunzire, zovuta kuti tizisunge, zovuta kuti tizidziwe. Tineza kuti ayi tiyeni tiphunzire kwa Atate wathu kuti tikhale Atate wabwino. Tikatipitiriza phunziro lathu labeza Atate gawo lachiwiri komanso gawo lachitatu la maphunziro athu tikuphunzira gawo limene la Atate. Taona Mulungu atipatsa chitsanzo ngati Atate wabwino. Pa tsiku lero mnali ndine m'malo wanu Vinjero Gondwe, tikumbere program imene mbatipatsa Dali Longo Scope Bible Studies. Amene muli ndi funso amene ndimanga kugwiritsa ntchito nambala iyi 082 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seawa Atate leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Muluzani seawa Atate leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Awili aimamu